Namai, hera mai, ’ntak mai tingchu, Jisu kechaibe rei ze dui lu ze ringchu daibe mai tingchu ge anui rasam ’ngking sam gai ra hang, Hera gu Easter samria kacheube lam ge keduine ’ngking sam gai dai ke lei. Keraibe Korinth peruak 6 gu pedum 14 ge acheu rang lei. Zai Hera ne heguangpeu ze zuchu gai bei de lei. Zai anui ze du pe gu tâtewchibe gene zuchu gai gu lei kacheu lei. Rasam kiapat gaibe, seuai lume, ’nteumena reige pei Hera ne hingnabe be chang lau. Ringchu daibe rasam aize Jisu rasam runne ta de lei namai ane. Anui lei ze ’nnum lume dui changbe ziegene, ringchu dai rabe rasam, ringchu dai dibe rasam aize anui rasam, zai anui rasam lei ze chige teri lamui de lei kacheube ze anui lu gai ke lei. Pelama anui lei ze ringchu daibe ge pedam lu ’nsam di kau daseu. Ringchu daibe ne rangliabe ane, hemeipum chai lube chângge herau tatkapat ze keringbe lamui leibe ’ndu gaibe kat chang de lei. Jisu ne rang ze, nang ne pechu ’nnum dizai ane, kechaibe ne kam gai mak ze, kaheleibe mak zai tew kakelibe chang lei se lei kechaibe ze. Nai kat ane nang pum hezai pak ta di ze, gingmang gai dibe mai dau gu lei. Chize hemeipum gu betun gaibe chang gu de lei. Kane nang betun gai dibe mak rei lei. Pelama Hera ne anui ze betun makbe hangge ’ndam gai ndi daseu. Chi betun makbe ze, betun mak katemibe ra mei, mak zai betun mak kahereube ra mei. Ai kena ruage kat hangge anui du ’ndam gai ndibe kau de lei. Chipau ziegene, ne karing ze bambe ringting suane, keyibe hangge ningsau mak ze bam kansui de lei. Chine, ’ndaipeu ze anui gu tew ra mei. Namai Easter gu samria ze anui ne lu lu dizai ane, betun mak katemibe suibe ze anui hangge hedau gu lei. Namai Easter gu samria anui ne ’nnum mak dizai ane, kahereube kechaibe ze dau gu de lei. Jisu ne ai i kakesangbe samria, Gospel John peruak 11 gu pedum 25, 26 ge anui hang tew gaibe lamui lei. Chige seu ra gai lei. I chu kedaibe benai keringbe lei, achu ’nnum kamibe kau â, pa hemeipum chai di se du ring gu lei. Zai mi-mi ge, I ge ring zai, I ge ’nnum kamibe kau â, mâ tewtew se du chai ra mak lei. Hemei hezai pum â chai gu lei kane pa herui keringbe betun gai rabe gu, betun makbe ’nram rabe herui zane chai ra mak lei seu lei. Aize Easter gu samria de lei. ’Nnum kamibe kau, zai pe dage bambe kau, pe dage ngeulube kau, pe gu samria ze kuai tei lube kau ane, betun mak kahereube ze ga de lei kane betun mak katemibe suibe ram, zai betun mak ze ring ze hereu temi chî ze lung rabe pa herui zane keringbe ngau di gu de lei seu lei. Chidaze namai Easter gu samria aize, anui lei ze lu gai lu ze keringbe ’nram lume tew ke lei seube ze namai tingchuage nguaki gai lei. Seuai lume, rasam pung gai lume ’nteumena reige, Tingwang gu hingnam kedibe tewpui ’ntun ri gabe peichang di lau. Amen.